Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg uas hmov thiab tshua, ntawm no yog mloog Vaj Lug Kub. Kuv lub hom phiaj kuv yuav los nyeem Vaj Lug Kub pib thaum chiv keeb mus txog rau tshwm sim. Nej cov niam cov txiv uas nej busy heev nej tsis muaj sij hawm los nyeem Vaj Lug Kub, kuv qhov channel no yuav pab tau rau nej. Nej twb yeem mloog tau kuv qhov podcast no hauv tsheb los yog tom teb chaws ua hauj lwm tag nrho. Nyob rau Chiv Keeb tshooj 25 nqe 1 txog nqe 34, Anplahas thiab Khetulas caj ces. Anplahas yuav dua ib tug poj niam npe hu ua Khetulas. Nws yug tau cov tub rau Anplahas yog Xilas, Yauxas, Mendas, Medis, Aixanpas thiab Sulas. Yauxas yog Xenpas thiab Dedas txiv. Dedas yug tau cov tub Asulis, Letusis thiab Le-umis. Medis cov tub yog Efas, Efaws, Hanaus, Anpidas thiab Edias. Cov no huv si yog Khetulas cov tub ki xeeb ntxwv. Anplahas muab kiag nws lub cuab txiaj cuab tam huv si rau Yihas. Anplahas kuj muab qhov txhia chaw ntawm nws rau nws tej niam yau cov tub thiab. Thaum nws tseem ua neej nyob, nws kom lawv ncaim nws tus tub Yihas mus rau sab hnub tuaj, mus nyob rau hauv lub teb chaws uas nyob sab hnub tuaj. Anplahas tuag thiab muab log. Anplahas li hnub nyoog huv si muaj 175 xyoos. Anplahas tu siav rau thaum nws laus heev, hnub nyoog ntau heev lawm, mas nws mus nrog nws tej poj koob yawm txwv nyob. Yihas thiab Yixama-ees uas yog nws li tub kuj muab nws log rau hauv lub qhov tsua Mapelas uas nyob hauv Xau-as. Tus tub Efoos uas yog neeg Hithais daim teb ntawm Meles sab hnub tuaj, yog daim teb uas Anplahas yuav ntawm cov Hithais los. Lawv muab Anplahas log rau qhov ntawd nrog nws tus poj niam Xilas ua ke. Thaum Anplahas tuag lawm, Vajtswv foom koob hmoov rau nws tus tub Yihas. Yihas nyob ntawm Npe-aws-la-hais-lais. Yixama-ees caj ces. Ntawm no mus yog Yixama-ees caj ces, nws yog Anplahas tus tub uas Xalais tus nkauj qhev Hakhas uas yog neeg Aiyij yug rau Anplahas. No yog Yixama-ees cov tub tej npe raws li tub hlob rau cov yau zuj zus mus. Yixama-ees tus tub hlob yog npe hu ua Nepheyaus, cov yau Khedas, Anpe-es, Mixas, Misamas, Dumas, Masas, Hadas, Themas, Yethus, Nefis thiab Khedemas. Cov no yog Yixama-ees cov tub thiab cov no yog lawv tej npe uas hu rau lawv tej zej zog thiab hu rau lawv tej chaw nyob, yog 12 tug thawj rau hauv lawv txhua xeem. Yixama-ees li hnub nyoog huv si muaj 137 xyoos. Nws tu siav mus nrog nws tej poj koob yawm txwv nyob. Lawv cov ntawd nyob xij ntua lub moos Havilas mus txog rau lub moos Sus uas nyob ntawm Aiyij ib sab mus rau Axilias teb chaws. Lawv nrog lawv cum nyob ua yeeb ncuab rau lawv cov kwv tij. Yug Exaus thiab Yakhauj. Ntawm no mus yog Yihas uas yog Anplahas tus tub caj ces. Anplahas yog Yihas txiv. Yihas hnub nyoog muaj 40 xyoo, nws li yuav tau Lepekhas ua poj niam, yog Npethu-ees tus ntxhais uas yog neeg Alas nyob teb chaws Phadas Alas, thiab yog Nenpas uas yog neeg Aulas tus muam. Yihas thov Yawm Saub rau nws tus poj niam vim yog nws tsis xeeb tub. Yawm Saub pub raws li nws thov, nws tus poj niam Lepekhas thiaj xeeb tub. Me nyuam kuj sib txiv hauv nws lub plab. Nws thiaj hais tias, Yog zoo li no kuv yuav muaj txoj sia nyob ua dab tsi? Lenpekas thiaj mus ua nug rau Yawm Saub. Yawm Saub hais rau nws tias, Muaj ob lub teb chaws nyob hauv koj lub plab. Ob daim, ob haiv neeg uas koj yug ntawd yuav sib ncaim, ib tug yuav muaj zog heev dua ib tug, tus tij yuav ua tus kwv qhev. Thaum txog caij uas Lenpaskas yug me nyuam lawm, ua ciav muaj ib nkawg me nyuam ntxaib hauv nws lub plab. Yug thawj tug yog ib tug me nyuam liab tawv tuaj plaub thoob plaws ib ce, yam nkaus li lub tsho plaub. Lawv thiaj tis nws lub npe hu ua Exaus. Dua ntawd lawm tus kwv los nws txhais tes tuav rawv Exaus luj taws, lawv thiaj tis npe hu ua Yakhauj. Thaum Lenpaskas yug nkawm me nyuam ntxaib ntawd, Yihas hnub nyoog muaj 60 xyoo. Exaus muab nws feem uas ua tij muag. Thaum ob tug me tub hlob lawm, Exaus yog ib tug txawj tua nqaij thiab yog ib tug nyob nruab nrag xwb, tiam sis Yakhauj mas yog tus uas nyob hauv tsev ntau ua siab tus yees. Yihas nyiam Exaus vim nws pheej tau noj tej nqaij qus uas Exaus tua los, tiam sis Lenpaskas nyiam Yakhauj. Muaj ib hnub thaum Yakhauj tab tom hau zaub, Exaus rov tom hav zoov los tshaib plab heev. Exaus hais rau Yakhauj tias, Thov cia kuv noj cov taum liab ntawd ib txhia, rau qhov kuv tshaib plab heev. Vim li ntawd thiaj muab nws hu ua Edoos. Yakhauj hais tias, Muab koj feem uas ua tij muag rau kuv ua ntej tso. Exaus txawm hais tias, Kuv twb yuav tuag, feem uas ua tij yuav muaj qab hau dab tsi rau kuv? Yakhauj txawm hais tias, Cog lus twv cia tso. Exaus txawm cog lus cia thiab muab nws feem uas ua tij muag rau Yakhauj. Yakhauj thiaj muab ncuav thiab cov taum liab uas hau tau lawm rau Exaus noj. Thaum Exaus noj thiab haus tag ces nws sawv taug kev lawm. Ua li no yog Exaus saib tsis taus nws feem uas ua tij.